que ɓayde ɓe jentitay no foti mawɗo ɓe waɗi. Minen ko mi waɗa tun mi Non, no foti, parce que min tigi mi waɗi. Est-ce que tu comprends? An non jooni non sa naali goɗɗo waɗo waɗata, parce que fota. Non, kere ɓen 5000 personnes ɓe fof ko min ɓe waɗu. Hakkunde Allah mawɗo, ɓenno fof lan woni ɗo, sa ƴetta 3000 gasa on ko an ine 2000 o waɗani on. Wallahi billahi tallahi, ɓen non fof. Min sa naali trois personnes. Trois, non, quatre personnes mi landi. Quatre personnes. Ɓen non mi landi ko ɓe service. Wallahi billahi, quatre personnes. Ani on bo, on bo. An, non, trois personnes. An, Alsina e Billo Lasko. Les trois personnes lan andi, ko ɓen non mi landi fi waɗu challenge. Non, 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 non. Ni sa ndaari a tawi 3000 personnes, ɓe fof si ɓe accitani ɓe coucou, s'il te plaît, fais le challenge. Ko heddi trois personnes mi landi. Est-ce que tu comprends? Hast. Ko non ɗa winndugol ɗo an jooɗo hast. Ko non hast. Hast was, was meinst du? An dayno ɗo yimɓe ƴawɗo haala Deutsch, an tigi a wata Deutsch. Mi non awa Deutsch. On to wawɗa Deutsch. Wallahi. Laway Deutsch. Joyi ko alman ɗo ko hulide ko joyi bobo woy quoi, joyi komo woy. Ɓayri a yiyat jiwo woni ko e France, sa raɓɓude joyi finu ko yaw France mawɗo. Mais ay jiwo woni ko Allemagne ɗo, sa raɓɓude joyi ɗaani ko a yetti ko yilto e. Tous ko yalda ko vrai baalo. Juuɓe wakkiliiɓe, juuɓe on ɓe ɗaɓɓude mbuuɗi, haaji maɓɓe alaa réseaux sociaux, haaji maɓɓe alaa wonde mbuuɗi mawɗo. Kero aro TikTok ɗon hare ɗaɓɓata mbuuɗi ne. An ɗo ni darta fija TikTok, kere o alaa gollude. Alaa ko puynda mi jokki. Voilà. Ha, juɓɓe nun alman ɗo kamɓe, ko juwi ɗaani, ko juwi wo ko wa beer, ko e ɗaani. Ɗum non ma alman. Mi kere ko fiiro, mi na fi juɓe addil alman de, fiya. Fiya wala petit, alman no wela lammo, alman ko pays mawɗo, franchement, ko pays mo wurata hara ɗa woni easy. Ah, Europe, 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 na continent silo. Petterto ɗum. Ah, onon Amérique ko continent, Amérique fof mawɗo ko US tun. Min bete min wi'ay ɗo mi yaha France. Gonto tun, gonto tun. USA. Amérique ko gooto, ko continent, continent on ko, c'est des pays, c'est des pays qui sont regroupés, a yahata ɗo nokkugol, comment dirais-je, a yahata ɗo État, tawa État on fota. État ji ɗin fof Amérique ɗo, c'est bien construit, c'est bien propre et tout. Abba min mi holla ma, attends, je te montre la mode. Terto ɗo mawɗo. Ndaaro appartement ji ɗin no laaɓi. Laaɓi, laaɓi. Minen kadi mawɗo, ɗum no laaɓi mawɗo. Honto laaɓi, honto? Billahi no laaɓi a pepita mawɗo. Ah, on cool, hey, min a wallata la ɗon fus koy. Kono ndaaro ɗum nan, ndaari comment c'est bien construit, bien propre. Non. Si Allah addaali ma Amérique, hare an on, ça fait, comment dire, kono ɓe haalirta ɗum. Abi, abi lan, Amérique, habana, ok? Amérique wonda, Amérique ko continent on ka? Amérique ko continent. Ya, donc ça veut dire ko pays on woni, pays on ko, kono pays on. No waawi, par exemple, sa inni Europe. A faami, Europe, fof ɓe regroupe, fof ɓe waɗa pays gooto. Onon kono woniri? Ya. Kono woniri awa, ɓe honno ɗiya pays ji ɗiɗi, ɓe pays ji wala espagnol. Ɗi na nder Amérique woni? Amérique ko deux langues ɓe haalta, espagnol e english. Jon, jon, hana bo mi haala ma, Amérique no ton Amérique du Nord, no ton Amérique du Sud. Est-ce que tu comprends? Onon Amérique ko États-Unis nete, wala goɗɗo ka États-Unis. Ko États-Unis woni pays. Voilà, c'est les États qui sont unis. Ya, a ko non woni pays on mawɗo. Ɗe titi ko na pays on mawɗo. Canada ko e nder Amérique. Canada ko dow woniri. Canada ɗum ɗon. Mais ko nder Amérique woni mawɗo. Na nder Amérique di. Mexique ko e nder Amérique woni. Amérique di, habbo mi haala ma. Andi fayda ko parce que ko États-Unis, normalement ko États-Unis, na Amérique. États-Unis ko pays gooto koy. Hein? Ko on pays mo wonɗa ɗon tout woni e nder mawɗo, kono ɗum nantinde nder Amérique. Fof wata ɗo yaade. Bo haala ma ɗo. Min ko Fuuta mi woni, ni ko mollu ma ɗo ko Fuuta mi woni. Kono min ni ko États-Unis, non, e nder États-Unis woni. Voilà, kono na non oɗo tun, hino nga Chicago, hino nga New York, ko ville ji ɗin non, ko ville ji ɗin non. Adi ɗum ɗon no wa honno? No wa sa wi joni, sa wi joni, a woni nde ville ji ɗo, no woodi Dortmund, no woodi Bayern, no woodi Berlin. O wawi tun no janɗe ɓuri France. Habbo tun. Ko mi woni ɗo tun, ko mi woni ɗo tun no janɗe ɓuri France fof. Fenaani. Wallahi billahi tallahi. Hakkunde ma. États-Unis no wa, sa yiɗi France. État gooto, État gooto, Paris no ton. No janɗe ɓuri, no janɗe ɓuri Allemagne. État gooto pet. Fenaani. Wallahi billahi tallahi. La ilaha illallah. Mi ay diskitata. État gooto Amérique no janɗe ɓuri. Na janɗugo ngo woni goɗɗum mawɗo. Fus Allemagne, fus. Ko fii haala ngol ma, c'est comme un pays. Ça fait abbo mi haala ma. État mo mi woni on ɗo, genre ko mi woni kon ɗo, Ohio ko mi woni ɗo. Ɓe mari propre règle ji maɓɓe ɗin. Genre, hay driver license ji ɗi na gootum. Allemagne ɗo kadi ville be e règle ji mum. Kono no mum ma haalande ville be règle ji mum ka. No wawi, par exemple, ko woni ɗo, no wawi wa pays, ko pays woni ɗo ni, kono ko nder Amérique woni. Na pays wonɗa de. Ko e nder, ko e ville wonɗa. Ala faamude ko mo Ko ville, ko ville wonɗa, mon frère. Ko ville, bien sûr, ko ville. No wawi, kono ko état. Na, terto ɗum, ko e ville wonɗa. Ko ville wonɗa. Pays on ko États-Unis. Chicago, New York, e kañum e ɗa honno. E o ɗa kadi ville, ka ɓe suwata ɗon pandi. Casino, ka ɓe suwata ɗon casino on pandi. Las Vegas, no fof ko ville, ville ji non. Ko état ji. Ɗum ɗon fof no wawa pays ji non. Quoi. Na pays ji non de. Non, na pays ji non. Wa tala innugol mawɗo, iwgol ɗuma, ɗa yaɗa mawɗo, are ko pays e pays no mawɗo. Non, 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 ko ville, ko pays goto non. États-Unis on pays yo mawɗo, ko ville ji non won ɗon. Différent. Kono woniri non mawɗo. Habbi, habbi mi wala mo. An konto wonɗa ɗo ni, konto wonɗa. Min ni ko mon ɗon ko ancien capital allemand ngal mon, mon frère. Bon, ɗo ko ville, grande ville non kadi. Ko non capital, ko non capital Allemagne o? Ko Berlin. Berlin ka? Waaw. Ok, jooni non Berlin ko wonɗa ɗon, e ko wonɗa ɗon, na ɗum ana règle ji gooti ɓe jogiti? No waawi wongo seeɗa, parce que no waawi, ville be règle mum Allemagne ɗo, ville be règle, no waawi no nanda, mais na gootum juste quoi, en fait. Parce que andi ugol lan ɗo yaka capital ko combien de heure waɗata? A waɗay ɗo mawɗo ɓuri 8 heures de temps mawɗo. On oto, doggingol oto? Train, train. Oto kan non a waɗay ɓuri 20 heures mawɗo. Seppugol kan a waɗay en non. Na gootum mawɗo. Donc ça veut dire, ko pays, na pays wonɗa, mon frère, ko ville wonɗa. Accu feetingol ɓe. Dama ko ɗum ɗon, ko mi expliquante woni quoi. État ko ville mi woni, ko état mi woni, ko état. On état ɗon ko Jento mi alama. Andi Amérique ko no wayi? Ɗo, par exemple, sa ƴetti Sénégal, a ƴetti la Guinée, a ƴetti Sierra Leone, a ƴetti ja pays Afrique de l'Ouest ɗin fop, hawtindon ɗi ɗon fop waɗon pays gooto. Ko non ɓe wayi. Gasi jooni, si ɗum fof waɗaama pays jooni, jooni ko ɗum noddetee? Ko pays gooto, hannde kadi ara e Sénégal ma la Guinée, hara fof manne kadi ko ville noddetee ka. Allez, c'est la vérité, mon frère. Onon e ngi pays mum hakka ngil moɗo, yiɗa goɗɗo no wara tun ñande, ñande. Min Amérique wela lan haa ñande woote. Ay goɗɗo no wara goɗɗo ñallan mawɗo. Minen non Allemagne ɗo pays ɓuraɗo sécurisé, jon e annan ɗon fof ko Deutschland. Kono ɗum souci ji ɗi no ɗuuɗi gaa de, kono ça va. Amen souci ji ɗi no gaa, ɗo Allemagne ɗo sattanaɗi la hocca e pooli. Ay alfeetuɓe ɓen kadi Europe fof ko ɗo ɓuri ɗuuɗugol. Sini ɓe mi kuppi en live on. Mi waalo mawɗo. An ɗa yoori, ɗa yoori hakkil trop. A faamondirtaake. Non, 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 a yoori hakkil. Parce que an déjà ɗa e nokkuure a anndaa no nde woniri kam. Jaɓi jooni. Ah, ɗa Amérique kono anndaa yaw, ne ɓaɗ ko ɗa Amérique, landi wonɓe ɓen Amérique, ɓe explique ma. Allez, jooni, jawni ɗo wonɗa Amérique. États-Unis. Habbo a, oya kadi ara, on no mo expliquante, no de, o mo wono jawni ka live. Moni men. Sa inni Amérique, ara wi da sa no wawi sa inni Afrique ma Europe. Canada no ton. Mexique no ton. Ko gootum. Ce n'est pas la même chose. C'est la même chose. Amérique, ja, abbo mi, min ko États-Unis mo ma alande fimo, na Amérique. Amérique ko continent. Voilà. États-Unis woni, États-Unis ko pays, kala pays. États-Unis ko pays, pays gooto. Et c'est fini. Pays gooto, 52 États. Ok. Jooni non ka wonɗa ɗon, jooni ka wonɗa ɗon, honno, on ville mo wonɗa ɗon. Ko pays non ka ko ville? Ko État. Mais ko ville wiyetee. Ma région, ni jooni wiyee région. Ok, ko région, ko État. No wawi sa wi Mamou, no wawi sa wi Mamou, ma ɗum Labé. Gootum. On, an ko préfet, ɗum ɗon ko préfecture, na gootum. Mamou, Mamou ko région, ko Mamou ko préfecture. An annda e laggine jam. Ko Mamou ko préfecture. Mamou ko région, mon frère. Mamou ko région, Labé ko région. Andi o annda fus. Ko préfecture, an a annda préfecture ji lagine ɗi. Hakkunde mala Mamou ko préfecture. Wallahi Mamou ko région. Laddo ɗe ɗo pari e 5000, 5000. Mamou c'est Mamou ko région. Aylande 5000, 5000 francs ɗe. Pari en 100 dollars, 100 dollars. Mamou ko région, mon frère. Labé ko région. Ah, ok, mi faami, faami. Kankan kadi ko région. Kankan ɓe nata capital, mais Kankan na capital moɗon. Kankan c'est comme une région. Zéro Kore kadi ko région. Min mi sitante région ji ɗi la Guinée fof sa faala. Anndi ko ton, anndi ko ton préfecture. Ko Dalaba. Yeah. Ko Dalaba, Pita. E honto kadi. Ko ɓe woni préfecture mawɗo. Wona to kadi honno Leyluma en, ton fof ko préfecture mawɗo. Ɗa kadi. Mali Yembere kadi ko région. E ya, ko no kadi préfecture. Si feƴƴii ɗo, mon frère. Sidibe o, mi ko pilalla e bonno on tiyanu man. Sadaba. Sidibe, mi kupi.